Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар һәм килгән кунактар. Һеҙҙе Гүзәл данс бию коллективының хыял концертында ихлас сәләмләйбеҙ. Кисәбеҙ йылыраҡ үтһен өсөн һеҙҙе арттағы урындарҙан яҡыныраҡ килеп ултырыуығыҙҙы һорайбыҙ һәм һеҙгә матур ял сәғәттәре. Беҙ башлайбыҙ. Твоя мечта, какова она? О чем ты мечтаешь? Хыял. Ҡыҫҡа бер һүҙ, тик һәр кешенең күңелендә мөһим урын биләгән сихри тауыш ул. Әсәй, минең килеп сығыр микән? Булдыра алмаҫмын тип ҡурҡам. Ҡыҙым, мин һиңә ышанам.
Әсәй, минең барыһы ла килеп сыҡты. Ҡыҙым, яулай һүрҙәрең алда һинең, барлыҡ хыялдарың да тормошҡа ашһын.
Сихри бейеу мине ғашық етті. Барлық көңілімді ялманы. Эй, хин, сірлі бейеу иле, не ярала мине ялманы. Гөя аққыш көк талпынамда, гүл сәскелей мұңға тибірелем. Аяқтарым, ерде тоймай төсле, таныш талғын көйбе ишетһәм. Көңілімдә болған сихри бейеу, хыялымдан аш һине сыныға, сәхнәләрҙе иңләп осор инем, бейеу қанатында янға. Илһам сығанағы һин бейеуем, һәр хәрәкәт, йөрәк, рух заңы, тормышымдың йәме, тәме лә һин. Йөрәк бит ул, бейеу, бейеу бит ул, үҙе тән моңо.
Kıyaş nurların yuttağım Etli taşlar arkamda yandırılar Irgemde kışlar hayray Kungelime rahat Minin yüreğimde yaşay saf mühabbet Hey hello kadıkay Kaldarın isik Hinge etti bulup git ahı ve inne yehik Kuldagi balıklar ayakta tıklata Tendegi bulgan yenderdi kapıl kalkıta Yaşap bayılta, gündün ıgıra kızdırta Halkan gına yıl ere, minin bittimehen Kul boyunu da bizge ıkşay min hine Husap dirtem, yeykini bizge rahat Min yaydı yaratam Hey hallav kadıkay, khaldarın nisik Hinge etti bulup git ahı ve inne yehik Kuldagi balıklar ayakta kıtıklata Tendegi bulgan yenderdi kapıl kalkıta Odaklamay kis yite Kıyaş yıklarga gide Urunana ay sığa Bizge yaklarta Irgemde yata keme Şul kemele biz birge Tinni buye yedesek biz kulur tahında Hey hello kadıkay Khaldarın isek Hingette bulup git ahı ve inne yehik Kuldagi balıklar ayakta kıtıklata Tendegi bulgan yenderdi kapıl kalkıta Hey hello kadıkay Khaldarın nisik Hingette bulup git ahı ve inne yehik Kuldagi balıklar ayakta kıtıklata Tendegi bulgan yenderdi kapıl kalkıta Hey hello kadıkay Khaldarın nisik Hingette bulup git ahı ve inne yehik Kuldagi balıklar ayakta kıtıklata Tendegi bulgan yenderdi kapıl kalkıta
Еті қыз, қайтхам илеге бәріхі юқ. Намыз хақлап күліге батқан, ғайы бітір ері юқ. Aman uyda Күнде түнде Қайдарда тибәйтә Үндәшем кемгә Тикинен йөдөн килә күңелгә Уралам томаннарга Дашам бураннарда Тикине табалмаям тормошым юлында Уралам томаннарга Адашам бураннарда Тикин генә йөрәгемдә
Табалмайым тормошым юлында Уралам томандарға Адашам бурандарда Игіне табалмайым тормошым юлында Уралам томандарға Адашам бурандарда Игіне yüreğimde İngine yüreğimde Rahmet. Яшьлек күрәмнәре, тулы хыялдары, бер шатлыкка туймар итәрдә. Өфе йөкәлләре, безнең хакта ләле, япрак яра яра, һөйләрдә. Өфе йөкәлләре, безнең хакта ләле, япрак яра яра, һөйләрдә. Безнең менгән аттар, йолдар аргымакта, көмеш тезген алтын йөгәндә. Өфе йөкәлләре, онытмаслар әле, сәскә ата-ата һөйләрдәр. Өфе йөкәлләре, онытмаслар әле, сәскә ата-ата һөйләрдәр. Гомергә килмәй, үтәргә һүнмәй, бәдмән янып, тик бер һүнгәннәр, унлыган дуҫым бар, йөҙләгә таныш бар, минең саҡрым, үтелмәгән юлдарым бар, миллион ҡала, йәшәребеҙҙә бар, тик берәү генә мәңгегә йөрәгемдә. Йөкәлләре, беҙҙең хаҡта ләлә, япраҡ ҡоя ҡоя һөйләрҙәр. Өфө йөкәлләре, безнең хаҡта ләлә, япраҡ яра яра, һөйләрҙәр. Өфө йөкәлләре, безнең хаҡта ләлә, япраҡ яра яра, һөйләрҙәр. Ҙур рәхмәт. Гүзәл данс бейеү коллективында тәрбиәләнеүсе, шөгыльләнеүсе, хәҙер инде Башҡорт дәүләт филармонияһы солисткаһы Алиса Йомағалиева. Рәхмәт.
Моя мама танцевала в гузель-данс. Я посмотрела и захотела тоже ходить сюда. Мне очень нравится танцевать, ну потому что это красиво. Костюмы, музыка. Мне нравится здесь, потому что мы изучаем башкирские танцы. Мы можем показать движения в виде животных, например, как кошечка. Меня папа отвел в гузель-данс. Мне нравится гузель-данс, потому что там красивые танцы. Я подружилась с друзьями на перемене, я с ними играю. Мне нравится учитель Гузель Рашитовна и Наркес Апай. И я люблю танец Куль-Бында и Полечка. Я пришла в этом году в гузель-данс. Мы танцуем танцы Полечка, Кумысную и Куль-Бында. Самый мой любимый танец – это Куль-Бында. Когда я вырасту, я хочу стать танцовщицей.
отважного воина, от меча и стрел которого полегло немало врагов. Ее гибкий стан, легкие движения, нежные руки и словно песня голос могли пленить без сражений. Вот она, многогранная башкирка, воинственная и женственная, которая без сомнений готова вступить в бой за свою родину. Это она, девушка из рода Кипчак.
Я хожу уже на Гузель Дэнс 6 лет. Мне очень нравится здесь. Я танцую много разных танцев. Я с самого детства мечтала танцевать, и вот теперь я иду к своей мечте. Мен Гузель Данс бию тыңарыгына электән йөрмәйем. Ел йөрөйемдер һәм бундай матур бию тыңарыгына килгәненә йәлләмә меня бында бик оҡшай. Исләйем, бәләкәй саҡта ҡартатайым гармунда уйнағайным, мин идәндә тыпырлап бейей торғайным. Миңә бейергә бик оҡшай, сөнки музыка янһа, мин бейей башлайым һәм миңә был бик оҡшай. Әсәйем әйтте, әйдә бейеүгә бар дип. Шунан беҙ бейеүҙәр ҡарай башланыҡ. Һәм Гузель Данс бейеүен таптыҡ. Әсәйем мине ошо түңәрәгенә алып килде. Һәм мин һаман да ҡыуанам был матур бейеү түңәрәгенә йөрөгәнемә. Мы ходим в Гузель Данс уже 5 лет, и нам здесь очень нравятся все танцы. Мне нравится танец кипчакский. Это танец про воинственных девушек, которые вставали в защиту своей родины. Мне нравится танец Ильхам. Это танец про вдохновение. Он описывает женскую нежность и красоту. Еще нам нравятся в Гузель Дансе педагоги. Они очень добрые, отзывчивые, говорят, где неправильно, где правильно, как будет лучше в танце, какой танец тебе больше подходит. А еще они очень юмористичные. Изображают, когда мы, да?
No me acuerdo si te quise, no me acuerdo si te quise. Lo que me acuerdo flamenca del mal pago que me diste. Le, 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 le. Esta gitana está loca, quiere que la quiera yo, que la quiera su marido, que tiene la obligación. Le, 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 le. Que te he querido, pero me pesa en el alma el haberte conocido. Le, le,
на сцене София и Мария Большаковы. Давайте еще раз бурными аплодисментами поприветствуем девушек.
म्यूजिक हाय मेरा घाघरा है बगदाद से लेके दिल्ली आगरा टीवी पे ब्रेकिंग न्यूज हाय मेरा घाघरा है बगदाद से लेके दिल्ली आगरा मेरा घाघरा घाघरा हाय मेरा घाघरा На сцене танцевальный коллектив «Гузель Данс». Участники телевизионных проектов «Танцы на ТНТ» и «Dance Revolution» на Первом канале. Обладатели гран-при национального конкурса «Баик».
düşkən gülü kevik Abağına düşkən gülü kevik Лейсен Муталапова.
Assalamu alaikum. Hayırlı kez қадірлі достар. Мен бүгін бірінші тапқыр мына залдан қарарға мүмкіншілік болды. Сыныпта нендей мотор балалар бейі башла, бітті дүниямны ашлайтып, хелкіне башла. Тояқдың шыны. Бар ғаллам зикір айта. Зикір ол неме ол? Аллах Тағалаға рахмат айталар. Балалардың ихласлығы шол текілім әбет. Олар ашамына ашына бітті дүния қуана. Шоға зор рахмат. Мен бүгін сынап нық бақытлымын. Зор рахмат. Бір-екі көз айтып өтейім әлі. Оңғы яңылықтарды біләгір беттінде көп кіна елден IT, компьютершіктер, түрлі IT-шниктар елден қасып сығып кетелер. Көп кіна ученыйдар елдерін ташлап, сетке кетелер. Шоға бір заман класташтар бір А менен Б классын бірге қоштылар да бір 60-тан ашу кіші бетінде араларында ядашу бара. Иплеп кіна қарап отырам. Вот бы, говорит, сорвать куш и уехать из этой страны. Аллах ақлаған. Мен шул вақытта бір нендейдір бір өзінше йодырақ түйілді. Бір заманағында дәріс біте, дәрістен хоң мен Қурай дәрісіне югіре тұрғайным. Қурай дәрісі шуан хоң дзюдо, самбо. Қурай дәрісінде бізге халқыбыздың тарихын, әр бір күй аша, легендалары аша, біздің халқыбызға хөйеу, өзі біздің тарихыбызға, өзі біздің традицияларға хөйеу ұяттылар. Классташтардың қайылары футбол тибірге сығып кете тұрғанлар ені. Кімдердір, онда, екінші түрлі спорт менен шұғыландар, әммәләкен спорт аша, ол өзінсе рухи тәрбие кірме екен. Шуға мұна біз Гүзел данс түркімін ойыстаған мәлді бір көңілге Мауляна Султан Әулияның Фатихаһын алғаннан хоң көңілге йөрәккә ошылай зур бір вазифа халдылар. Гүзел Рашитовна һәм дә булайрак булды. Кыз үстергән, ил үстергән дигән. Димәк, һин кызыңды үстерәһең икән, һин кызың аша илде лә үстерәһең. Рахмат. Аңлағаныңыз өчен рахмат. Күптән түгел бір гастрольда сетилдә йөреп атабыз. Гүзел данс төркеме сыгып бейіні, еті қыз бейударын. Еті қыз бейуын бейгәннән хоң шул тиклем матур нейдер отзывтар килә инде. Һез бейгәндә эргәгездә теге нур төшкән һәмәктәй. Еті кызның теге күл өстендә бейгән немәләре яндәре йөргән һәмәк тойдык дип. Шулайтып, концерттан хоң бізге әсәләр югырып келдер, залдан кергәннәр битендә. Шундай матур кызлар алып келгән егети, без уларны кияүгә алып калайык әле тидер битендә. Араларында Султан Брунейның свитаһы шул залда ултралар ине. Король Иордании, шуның принц Чарльз үзенең свитаһы менән шуга сынапта бөтә 7 кызны
кияуга алып каларга мөмкинчиликтери бар ине. Шуга бир кыздардан кызык үчүн сурайбыз, неме каласызбы? Юк, biz кайтабыз үзебездин Башкыртстаныбызга, башкырт егиттерине сыгабыз дип, шундан соң әлеге бүгүнкү күндө ул состав бүтө эле кияуга сыгып кеттилер. Үзебездин егиттерге Аллага шүкүр. Шулай айтып, мына тагыла бер бәләкәй генә һөйләп үтәм. Гүзәлдан кызлар арасында безнең Курайсы төркеме арасында рустар да бар, төрле милләт кешеләре бар, күршеләребез дә бар, Аллага шөкер. Шуга милләт айырмай, бөтен өсендә мына үзенчә тренировка бара. Бер заман безнең арабызда кызлар арасында Туймазы районыннан бер кызыкка йөри торгайны. Миңа һин мондамы ул? Рушани юкмы? Шулай булгала, яхшы булгала һөйләйм бит инде. Ул үзенең мин исләп һөйләй бит инде. Үземнең комнатага кергәндә башкорт кызларын башкортча һөйләштермәй торгайным ди. Туймазы районыннан усал бер шулайрак була торгайным ди. Бuna ошында башкорт бейүдәре аша һеҙҙең менән гастролдәрҙә йөрөп, Урал Батыр, Шүлгән таш, төрлө тарихи ерҙәргә йөрөгәннән һуң үҙенең тамырҙарын эҙләй башлай. Үҙенең шәжәрәһен ҡыҙыҡһына башлай. Һәм бак тиһәң, ул Туймазы районынан үҙенең башҡорт тамырҙарын таба. Шулай итеп, кейәүгә сыҡҡан мәлдә, уны Мәскәүгә, кейәүгә саҡырҙылар, миңә шалтырата. Роберт ағай, мин тағыла бүтән гүзәл данста бейей алмайым инде тип илай. Мине башҡорт ҡыҙҙы Мәскәүгә алып китәләр тип илайын. Шулай итеп. Мин шул ваҡытта минең дә күҙ йәштәре күңелгә килде. Сөнки мин аңланым, что мына ошо бер генә Рушания дигән ҡыҙыҡай өсөн гүзәл дансты булдырғанбыҙ икән. Гүзәл данс үҙенең эшен эшләй. Рәхмәт. Хәҙер мин сәхнәгә беҙҙең бөгөнгө көндә Башҡортостаныбыҙҙа иң матур оҙон көй башҡарған ҡыҙҙарҙың береһе Ләйсән Муталапова. Ул беҙҙең гүзәл данстың беренсе төркөмөндә бейей торғайны. Хәҙер уже кейәүгә биреп 3 бала үҫтерә. Аллаға шөкөр. Ҡаршы алығыҙ, Ләйсән Муталапова.
Kıvanıp yaşayın inşallah. Hey! Yola boyundağı halı olmaz. Yolsalar atını beyler. Yine labneymi yemine. Yine Allah'a nasip eder beyler. Башкортостандың халық артисі Роберт Юлдашев, Лейсен Моталапова. Зур рахмат. Әйткәндәй, 12 июнь Нарыстау тауына бітігірлі сақырабыз. Гүзел данс түркімі, Қурайсы түркімі, Арғымақ түркімі, тағыла көп кіні йындызарыбыз. Алла берха шында сығыш ясақ ғаилә байрамы, семейный праздник. Шул 12 июнь күнін Рәсей байрамын шында өткәрәйік, Алла берха. Зур рахмат.
Гүзелдан студияһында 2014 елдан алып шөгыльләнәм. Бұл студияла мен үҙемә яңы асыштан һәм рухи үҫеш алам. Һәм русса әйткәндә монда атмосфера женственности и дружелюбия. Минең күптәнге хыялым испан халкы бейеүен өйрәнергә ине. Һәм был студияла именно мин үҙемдең укытыусымды, остазымды Гүзәл Рашитовнан осраттым. Һәм ул миңә күп бейеү серләрен өйрәтте. Шулай итеп, мин үҙемдең күптәнге хыялымды тормошҡа ашырҙым. Гузель Дэнс — это коллектив женственности, красоты и обаяния. Когда я поступила в Уфу, в БГМУ, я увидела коллектив Гузель Дэнс, Гузель Рашитовну, Наркас Сулдашева, и я восхитилась этим коллективом, потому что он отличался чем-то необычным. Все девушки, они такие женственные, с такой энергетикой классной. Поэтому я и здесь, потому что Гузель Дэнс — это мир возможностей, мир танцевальных чудес. Примером для подражания у меня является Гузель Рашитовна, поэтому я восхищаюсь ею, горжусь и хочу в будущем быть как она. С самого детства я занималась танцами, и я видела, как моя мама танцует. И она с самого детства именно воспитывала во мне любовь к танцам. На своем примере я вдохновлялась и всегда хотела танцевать именно как она. Позже я поступила в Институт искусств, и на данный момент я работаю хореографом. Вот. И очень счастлива, что у меня есть возможность танцевать в коллективе Гузель Данс, потому что здесь Гузель Рашитова настолько преподает с любовью, и каждый танец несет в себе красоту, именно башкирскую культуру. Здесь есть возможность стать более женственной. В ее коллективе, в ее танцах есть не только танцы, но и духовное начало. Она каждый элемент танца, каждое движение наполняет энергией, вдохновляет нас и в первую очередь помогает нам становиться более нежными, более красивыми и женственными.
Афарин. Güzel dans коллективі yetakçisi Güzel Рашид kızı İslamgulova. Pedagog хореограф Narkaz Fanil kızı İskujina. Hürmetli dostlar, biz sizi uşunda konser zalında koruğubuzga sikiz şatbız hem o'zimizning kollektivimizning yetakchisi İslamgulova Güzel Rashid qizini hem pedagog xoreografimiz Narkaz Iskujinaga zo'r rahmatimizni bildiramiz. Bol alqishlar sizning uchun. Aferin, rahmat kızlar. Hürmetli Güzel Rashidovna, Narkaz Fanilovna. Құтлаударығыз сескелерге үссін зор рахмет. Хәзір ата-әсәләрдән дә безнең бер бәләкәс кенә құтлау бар. Үз урындарыгызга рәхим итегез сорайбыз. Фотоға төшү һәм котлауларда артабан дәвам итәрбез. Хөрмәтлеләр, әйдәгез Güzel Rashidовнага котлауды тыңлап үтәйек. Hürmetli Güzel Rashidovna. Шул тиклем матур байрам оештырганыгыз өчен һезгә ата-әсәләр исеменнән ысын йөрәктән рәхмәт әйтәбез. Бына безнең балаларыбызның күңеленә сәскән бына ошо изгелек емештәренең һөдемтәһен күреп нык куанып ултырдык. Алдагы елда ла һезгә иҗади уңыштар, бәхетле озын гомер һәм безнең балаларыбызны артабанда бына шулай итеп гүзәллек иленә итәкләп алып баруыгызны теләйбез. Да, Гузель Рашидовна, хотим сказать вам большие слова благодарности за наших детей. Ведь Гузель Дэнс для нас и, конечно, для наших детей это не только танцы, пластика, движения, это прежде всего та ваша любовь, которую вы дарите детям, та любовь, которую вы им передаете к нашей культуре, к нашим традициям. Спасибо вам большое. Нәркәс апайга ла рәхмәт, һүзләребезне ысын күңелдән yetkерәбез. Зур рәхмәт котлауларыгыз өчен. Ысынлап та хыял безне үз юлыбызны табырга, асырга ярдәм итә хыял, кошы канаттар өсти безгә. Güzel Rashidовна, һезгә безнең хыялдарыбызны тормышка ашыруыгыз өчен зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Мин башкортса вис аңлайм. Бәлки миңа һөйләшергә башкортса әзрәк кенә кыенрак, поэтому гафу итегез, мин урысча һөйләрмен. Мин каланың башкорты булам. Дорогие родители, дорогие бабушки, дедушки, все, кто пришел сегодня на наш концерт,
благодарим вам. Сначала я с благодарности, можно начну. Спасибо световикам, спасибо всем футажам, всем звукачам, всем, кто помог нам. Вильдан Халидарович, спасибо вам за предоставление вот этого зала. И еще хочется сказать спасибо Светлана Габитова. Ты, наверное, здесь, да? Вот она, вот наш герой, который шьет нам костюмы. Спасибо большое. Она заслуженная артистка Республики Башкортостан. Ее супруг Рев Габитов. Они вместе вышивали наши сальтары, наши нагрудники, костюмы. Спасибо вам огромное. В общем, если бы не они, наверное, тоже нам было бы сложно этот концерт организовать. Спасибо большое. Наркас Тусина, где моя девочка? Наш педагог второй. Наркас Тусина, я ее не вижу. Привет, Матура. Спасибо большое. Вот хочу выразить этому человеку. Если бы не она, наверное, этот тоже концерт не состоялся бы, потому что в этот раз нам было очень сложно этот зал отвоевать, что ли, так скажем, и заполнить. И вот этим всем занималась Наркас. Большое, огромное ей спасибо. Спасибо ее родителям. Особое спасибо хочу сказать моим ученицам тоже. Ляйсан Мадалапова, которая танцевала у нас в коллективе и сейчас поет в ансамбле «Мирас». Алиса Юмагалиева, Келегет Мундакудар. Это наши девочки-ветераны, так скажем, которые у нас танцевали еще с первым потоком. Так, еще что хотела сказать? Хотела сказать спасибо вам большое, что даете детям мечтать. Пусть они мечтают, и пусть их... наш концерт был хаял, да, мечта. Пусть дети ваши мечтают, и какие бы нелепые, какие бы, казалось бы, смешные или что-то недостижимые у них мечты были, поддерживайте их. И есть тенденция, что мечты сбываются. Пусть все мечты ваших детей сбудутся, а мы будем помогать и воплощать эти мечты в жизнь. Спасибо вам, дорогие родители, огромное. Возможно, я кого-то забыла поблагодарить. Всем вас спасибо. Я сегодня сидела, и у меня комок в горле был, мне хотелось плакать. Мы это сделали. Спасибо огромное. Люблю вас всех, люблю наших детей. Надеюсь, мы встретимся в следующем сезоне. Люблю. И пару слов, Наркас. Я, наверное, уже все сказала. Давай, Елама. Спасибо всем, что вы пришли. Для нас это большая честь, что мы смогли собрать такой зал. Хоть благодарим всех родителей, что вы вкладываете в столько детей. И что... Молодец, что, вместе будем рыдать. Спасибо. Альхамдулилла, мы это сделали. Рахмат, дура тепхедга. Келяхи сезонда күтәбет. Келегет, бет хеды яратабет. Рахмат, хавбылы, занавес. Девочки, моторочки, все за кулисы. Будем кричать «Ура!». Бегом, бегом, бегом. Рахмат, Закир.